Dalbar kutunu kitare bilseher sıydamayan mıt salgı emsiyeli tuhayetin tutusta. Emsiyeli koçata baraksan kere köstüylüğün Müel Sirdin uttun, John Serge Söbülen oluq sülbütsere. Bu, buyanına koçuğa nam ügüs külüön etçatın ulaqın oluq sülgar kınattabıt Dalbar kutun Mariana Dimitrievna Urojina oluq süyen olurur. Жылғатын оғой мағы били артығын кітары сетімін әбет дегіттер үшутал, Марьяна Димитриевна бігігіне қылағығар сірдейір. Иван Семенович Гаврилев атынан орта осколатығар начальный класс үшуталынан үләлейбін. Білігін мінігігіне класс бар ыңырабын. Үті өкінінен? Үті өкінінен! Оғылар бігігі кенсер бітігер бәлемінітін сағылық бұтын нада, онын білігін үрі бұтын репетициялық бұт қорға тұрды бұт. Тәрі, бәлемінгіп та? Бүтін репетициялы аты бұд. Үнкі бүтін әмие репетициялы сылдже бұд. Олаттар қоғанлар ғұтын үшігәдік сетерен өретәрін сасын оны көріғі бұд бігігі. Сөп, қоғанны толаттар. Онна бүгінгі күн бігіға қайда қаста? Үшігер. Бүгінгі күні сөбілі әтігіп? Сөп, сөч онна сасыңы көсіғі дері. Аны бүгін панедельник зумбаға үнкілер күнім, онан бұ тапталлақ кызға бар, зумба бар үнкілі көлім. Бұ беге спортивный комплекс бұд кызға. Манны бігеға арас ұлысынай, республиканскай күрақтар бағалар. Білген манны әлбәқ, ұлыс әлбәқ оға спордынан жарықтанар. Беге бар манна сәлдер бітін ұлыс сөбілі бүд. Зумба дейін бұл спортивнай үнкі жарғар сылжабы мен сылжыбытым үріс сыла. Мен бұл үнманна үнкілер бүйін, олы сөбілі бүйін, тренер бұд Насте дейін әдеткен үріс. Үнкілен бүттім, сене бұға ұлым, онна үйірі көті, қырғыттар бұнан көрсіген әлбәқ жылыны бұғарса бардым. Үті өкінінен Варвара Ефимовна, жара бігі класс бұтығар ағар жекерген күрек бітін ұтары бәлімнен әсіл жабыт. Ән положениян көнердің дұ? Мен көнерден аға ұжы бәлімнен бітім. Оны болағына ватсабынан ұжы ұтыққына да, ашығына мен төріп біттер бәр ұтамын, келінлер бәлімнен тұр өтілер. Бүгін бігі бұ оға библиотека тұғар жақталылар түмсіулері мұғынны бұд. Манна балалар бігіға нам селотын матери ресі құлбағы күтімсі күргіттар балалар
намылуғын жынсоветін салаячыта Ирина Находкина бар. Онна отдел семьи кіргіттәрі балдар. Онна айталы ден әдер жақталар түмсүйлері бар. Бұл кулун тутар мәңнеге күнігер беге улус бұтығар, улустағы улахан форум болары тұрар. Бұл форумға арас, әлбәқ материаллары қомыян мероприятия болары тұрар. Ол күрдік мастер-кластер болуқтара, оны бұл бейі қораппытыттан, жүкіскайттан әлбәқ ғылдет кәләрі тұрар, намылуғын жақталлара әлбәқ қауырын еқтара ден бейге олыс әрін әвет. Оны бұл болары тұрар далбар қотын көрағар, бұл меген күтіннарарға кәпсетіхән, қанық тоқ, түхімәққа, көмілі әлдәрін, бұл маңнық түмсен үшебәтік. Күлдәревінаға қатыңырын әйлеген ғәр бұ үләлі тұрар, сыжая, истенер сыққа тиен кәлі біт. Бұ сыжая, истенер сық салаячыта Дария Ивановна Мальцева. Так, кенілер, де Дария күлгасты көпсәрі біхеқа, әйге тоқсы тихіләқ, кәлігіт қанна сұрыттығыт. Бігі бұл намылуғын қатыңарын әйлігіттен сұжайден түмсүйтерін әмміт. Сұвуға ғыджар баянның жайыға аналлақ таңыстары теге біт. Бігі болланы тәрілейпі бұлырын әме маннық феврал кәті. Сұл болу ұт істеміп біт. Бігі қан ұтары баран қайған, ұттан бігі өлі бүтін бігірен ұлыс бігі қан алған приз оңыр бұтығы. Маннық тұлық тұрар. Иді. Оны болланы, конечно, ұлыс бұт бағылыға. Юрин Кенчев Слепцов, он навлана улус депутаттарын себетін председателя Винокуроп Алексей Иванович, он бияқы бойын ден түмсі бар баянынай, кені халаячыда, конечно, Павел Николаевич, кенелер ойынныр бияқы ол туық әверлог, он улахан ол истенер промышленный масына біляқты әвіттері. Ол онын аға үйерімі толық антиебіні тұтынуы дейкіз. Сүргөбі көтөғілен. Аға, сүргөбі көтөғілен, ол үйерім көтөң тұран екіз. Бұ үйіз конкурс екіз әтабығыр, бұ буквально ғая қонықтағаты күттан бұд, әме республика егер екіз местен үлді бұд. Ол онтын әме аға үйерімі толынна күстәғ республика күстәғ 13 команды күтті бұда. Оның екіз месті боламыд, аға үйерімі приспіт бұд ұрар. Әме олақ промышленный энергичі масына біляқты әділер. Электрическай раскройный ножницы ол. Оның болғаны сертификат сүрбәті ғыншалақ. Оның әме олығы үйрібіт наға олған. Бәйбіт олағы толығы қатысты олақтық. Тегер ғына жонтан қалысы бақы олағы үшейді күлелі лұры рәйпіттемет. Кіргіттар бұд, конечно, ғарделейбін, қайғығын, мақтанабын. Дариваны, бір комплекка тоқ керек. Қалыбыра бір комплекка әп, бір саллаққа бір бойыңы маңдық олыға мүшок бәрілдер әп. Ол мүшокқа керер, өтіпленный курка керер. Хыбы туақ керер маңдық комплекті станнақ. Плащовый костюм керер. Филис қалын курка керер. Оның бұл ашарас филистан тегілі біт начерней білуе керер. Бұл маңдық білейін бұл біттеге әлі өт футболкалар керерлер. Истаңыз керер, маңдық насқы күрдік күллуку, оның бәргәлерінген теге біт. Оның ғамай надиятшы тұтуақ тактичес көрі башқын теге біт. Бойыттарлы қайқайған кәтір тактичес көрі башқы. Олық екестерілен күрдік олың маңдық кәті әжалық ғанды ұстуатыр башқылақтар. Олың әлі қайқайған кәтірлер, олың өте теге біт. Офсаячы ол мүшу кейгер уантан тақса көрін керердіңіз. Қас бидді бойы. Дария, беге бұл кіргіттар, беге еге сетеге еттіктен наға үйеребет, онына жақталар түмсіулері, әйгіне бұл көй егітінен ағадылан тұрамыд, бәйбет сәмей біліқпетін тұттарықпытын барымын. Начи. Ол күрдік Валентина Спиридоновна тұттарамыд, маңнік әмет түгі мақтал сұрып. Сәп, Галина Реевна тұттарамыд. Реевамна. Реевамна. Мақтал, Галина, оның бұмындық пакет тақпыт. Сәп, Мария Петровна тұттарамыд. Мария Петровна мақтал. Сәп, оның Варвара Дмитриевна тұттарамыд. Оның алыс оқтарды? Әресі оқ. Күргіттар, молодестар, бейге егінен ұлық, әйге көйігітіттен ұлық күнаттанны бұд, өрді бұд, көтті бұд, әйге ме бәйіғіт, сыласқытын, қылаққытын келердейді.
الله يخمي مقطع. Qatamun emas kimim. Anaqtar bin kören ahiyam. Bu bihi qatamu tör kallivit. Bu min taptallah kergenim Igor Elisevich Everstav diyen. Bu kini qahayistvata. Kini sühülerge olu sıstıgas bolan bihigi qatamutun bilingen adlı tutan turabıt. Sühülerin oluq ehiyen iginiyen bağırbat, naha sübülür. Manna taqsan kini sınyanavın diyen attır. سيف ونحن نتمنى بهجي كيني خايس فتن كيني كريغنرى كدي بهي خطا متوغر توت انختاخبت كي تغستاخبت ونا اس براسكولاخبت بو من نكستان تراللار انتن بيل منتن ساس بو موسوستار غم يغار بيهجي تريوخ كتهبت تريو دخترنا انتن بيهخا الگم ايوت اس امي تيين كليين بيهي كتهبت إفدكي بتروونا ونا دمитрий Алексеевич روجتار ديكر جتريگر تريو بيتم منيام إفدكي بتروونا روجنا منا بو ناملوهوغار نملوهتان ترتاح كني أرسلارغا ريكومغا سالياتشنان أولالابتا أنتن أغام بلون ألوهتان ترتاح كني روجن ديمитрий Алексеевич ديان منا أسبطوغا غرافسكي بيريك أسبطوغا سوپار إدى تيار ويرانا كلام بران بترينار كيه تابتان كنلر بو قطنغرين هليگر أبانغا قلباس بطارا وانا من كنلر باستاكي أغلرا بولاب Мәрияна ден сүріқ дәвіттері. Бігі кенілер үз күстақтар, бұл балтыларым Евдекия, онна София, бәйлері Метуспа ғыл болан нербачы олар-олар. Мен бәйім тұғынша 902 сылаққа, нам ұртос қолатын бітерем мен тұғынша 906 сылаққа ЯГУ-ға, педагогическай факультетка, Үйеріне келбітім, онына 1906 ғылаққа начальный осқолы ұчуытала идетін ұламын. Бұ нам сірігер, түрәбіт сірбәр, үйерімі тосқолы бар. Үләлі келбітім, онына ұнық үләлі әбітім, ровына 37 сыл болла. Үләлі ербәр, мен сабыз саңа үләбін сағылыр бар, меға наға чүгей наставниктарда ағадым. Ол күрдік ататылықпын бағырауы мен Колесова Ольга Николаевнаны, Бобякина Лифу Вера Григорьевнаны, Татьяна Ивановна Кириллинаны, Роза Михайловна Сабарайкинаны. Бұ күрдік үчігей наставниктақ боламын, мен бәйім үлебін тағарылақтық сағыламын, білген әтергеділі мен атым үлелер меға. Онан мен қылыбыра бейім әметтен кен тұтта саныйын. Оттан осколаға мен үлілі әбетім әпетім күрдік 37 сыл болла. Бұ барыта оттан бұ мен сетейлерім. Оғызмарын барыта отық сұрағы отта класс барым еқалан қалылар сөп. Манна бұ әрінші тұқтар ағалан көрдер әрібін ағалым. Бұ мен матери Росии ден жақталар түмсілерін бұ намылығығар салайабын. Ол салай бұты мені 5 сыл болла. Ол үлембер сылттан сылай отын отчет үлетеген барар онны. Бұ сетихилерін бұ барыта матери Ресии үлетегер бұ намылуға біристақ местаға тіксер бұдеттен мен наға үйірдім. Салғы бардаққа манна наға әлбақ көбақ ұрияға бар. ұрияға бұ мен оғыларым, оғылар бұн, ұллатабын, Онна арас конкурстарға күтіннара бұйын, ол күріқтәр көбіктара манна бағалар. О күрдік мен бәйім әме бұ тұққа түйелбенен бұ қатыңырын әйлегер түйелбенен олару күріқтәрге ме күттабын.
Окурду бусас ытылыбыт кайы ыралара күрәгәр бихи ылламыт гран-при булыпты. Дуэтынан ылламыт. Сеп онтан манна эссе бу бар бихи арас олимпиадаларга киттабыт. Оғылар олимпиадаларга киттаннар бу мие бастакы местен ылламыт кубактарны мие бихи ылан кәлбеппит. Үләли сылджамын арас конкурстарга киттамын мине әлбәх сети хиләммитим. Ол түмігер мен бұл республика бұд Элдарханын Борисов ғранын ұл бұтым. Онына кәнеке әме бастың ұчуталылар көрәқтерер күттамын Кыаян. Российская Федерация президентін Владимир Владимирович Путин ғранын әме ұл бұтым. Бұл мен күрі олым сетегейді. Кара ол бұд бігені, ұтай қас беді кеге ағыз күрыта сайдылағы болуқ тағдиен санаттан мен бұ кара олы олық, кара олғы ұлсамын кеніне олық күстәқтік сайынлар бұппыт. Ол күрдік кара кластан беге кеніне балыны үнкүйге бербіппіт. Онтығай бұд үнкүлен, Москваға тиен, Москва Кубағын күтті ұлан кәлбіті, первай местені. Ол кәнеттен үнкүйтін бітербітін кәніне қанна беребітте бітерер ұбая рожын дейма дейін ұбайдағы онтығата ұлан тұстығылан бербіті. Ол тұстын кенеме нағал бәқ сетегейлердегі бұ барда медаль барда бұ тұсту спорт сетегейді болан тағыста. Онтын оғыны біле қас дөйіріттен сайынлар арсылтан научный докладқа ме қытынларын керен бар бұппыт. Үйіз кластан кені сыджан жарықтанан әлбәқ әме сетегейленміті. Ол сетегейленен науки юноши питают докладқа керен лауреат бол бұта. Оны Владивостокқа океан лағырға путевка ұл бұта. Онтан салғы әме атын серге доклад аған кені арты қорыққа ме путевка ұлан онына баран әме сыңынан күлейден кәлбіті. Жонан ол күрдік төріпіттер оғыларын әлбәқтік сайынларан, оларан қалбаққа, оғыны ағыммаққа кені сайдыттан тоқты ол бат. Олық әлбәқтік сайынларан, өретен, такаян, аннен елдері олар оғы олық сайдылақ болық тағаты. Даян осколатын күгіл көміс медалінен бітер біте. Бұтын кені тоғылур, кені күгіллан өреміттін. Учуталарын тылын барытын істен, олимпиады бағатыр күттан күгіллан ұқан өреміті. Кені үйіз кластан Ленскай крайға жібіті форумға. Үйіз кластан қасылайы, кені ұдан біхеге қатшыптың қарыставаққа, сылайы, сылға қастадағаны ұтаммыт, математическай өттін сайынлар бұппыт. Ол күрдік күні егеға математиканы, оны физиканы. Ота жақтар боларым бұғытынан, мен әме арас маңдық ұручной оңықтары оңырту бұн, бәй маңдық хоббилақпын. Бұл құмоту боланы бұлыргі краскада нағын әргәте болады. Ұрыт сөрік краскынан, қаранан, қаришневайынан краскалан баран тұрарылар әбет. Оны бігеге бартын сөйен таран, атын краскынан краскалан, әме декупаштан кәвес беппет. Оны бұл маңдық кені бігеға білген маңым ал болан. Бігеге Гошавынан иткен олары бұд, оғылар бұд ұлатан, бұл түрәуі Жокускай қорака олар-олар. Онтан мен білген хия кәпсеқпен бағаравын, мен Гошавынан қайдақ білсіз пеппен. Беге, мен болағына әдер саспар тамадалы рәдім. Мен әтнағал бақ сыбайбалары, новосельялары, юбилейдері ұйтар әдім. Онтан ол оннық бір сывайбаны ұта сұрыттақ бұна, бадыругам сывайбатын ұта сұрыттақ бұна. Арай бір жәжені де афармілайды та ұппыттар. Онтықайым боланы кәнеке бесе бітін бұл ғоша біті. Ол кені де афармілайды, мен боланы сывайба бәлімден әбін, еккен оны батыяқала жамыт білсен қалбып біт. Онтан білсе хевіт онын тоқтау бұта, онтан арай екі семена үләлі сұрыттақ бұна ғоша. Оказывается, кеха кәлін түнігінен көрен баран тұрар әбіт осколаға. Нәр романтичный дей. Кені кәлін онына мейген, көрен, өсі, үйәретері болу. Қайдақ жәтені күтірі бесерім болу дейді.
بهجي كردوك كني كلان تني غنان كران ميجين كتا أنو ميجين شو دي بالبيت بهلا أنتن بير بري معا كني كيران جا كلان أولران كبستان وجا أتارر بول بتا أول كردوك بهجي بسيس بيبيت أنتن أول بولر جا سنا نمت بهجي قلب هموت بور بور بورو تهارمت إيش ولا غلنان ол ол аттар бүтін атақтырыр тұрырық тақпыт кен сыллақ, үлелен қамнан, бұ тұй қайсы бәтін салатығар ұнақ бүтін етеге, бұ үліға оғылыру ол аттары сығырыға, олыс надылақ қайсыға деммет, бұ білеген дағаны сөйілер бүтін тұталыры бұд, сайын айы отты бұд, мастый бұд, ол аттар тұ техникаға сыстығастар, оныттың білеген үксе, сен кіргіттар бұд білген әме тақсан тәвістенге, от мұнялар, үләлілер, бейгені кітары. Оны чөйіп әдік өттін, бұл бор бұд егер бейге, құрттосқа сірдәқ бет, қаппысты оларды бұд, бәйбет, оғыра тағын бартын бәйбет оларды бұд. Оны өттін, онты көйбітін бартын, оғылар бұтыр үллерән күхіні бұға бәйбет, бітеміне ағы қапысталарды кейін бұ кәнеке бұ үстілдерге мен сағыла бұтым. Нағырақан болу дейсана бұтым дағаны хин кейі бәтті серінен әбіт, олардар серінен әбіт. Онына барытығар меға бұ көме болар мен тапталақ кергенім екор. Оғыты көр оларар болақ бұтты. Олары сайындаран өліға үйәретін. Онына құрғытын. Үләлі үлдер ғына тұқты бұд. Отчығыда үлілерін үлікті баққа үләлі әтақтарына барыда тақсаны әр, қара-қаралан, моньолан, үшігай әтті барыда моньолар балай. Өлі хекілдер кәнеке хен толыру сатавалла, білілі болан тақсаларды. Оттан қаз бірді жақтар бейтін олығын сөпке жаханан, сөпке салаян, олардығына кені олыға сырдық ұрас, онына жаллақ болуы дейсаныңын. Мен білген әйеқа бәем самай таптыр сөбілер ұрыбын ұллан әйтінлерем. Мен жаллақ әбеппен бұсерге төрәмін, бастақы қарыдыны оңыр бұт күміттен. Дейәлі қағамын, таптанан ердәмін, бастақы қарыдыны өмі бит күміттен. Жаллақ әбеттін, түрәқ пейін бүтәрәм. Ағылғын алқылар, үптәмі күміттен. Сөрләңі батыған, ұнағы соғатын. Ағылған отшоттан, батшаға. Жаллақ әбеппен, әйегел көрсәмін. Ол болан ал оту, отту бұт күміттен. Өліген әйе, боламын әбеппен. Өйнегес дауға, сытын мен бе. Қарыстық доғарым, әлбейт ұл бұтым. Әмігда ұрақат, әлмейне әйлі. Әбет ұқары,
تهلارو يا بيتو خاري جالومنا نالارو أغابوت جلغاتن جالونا Çıkarak o